Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli seyirciler. Millet telekanalınıñ canlı efirinde Açıq laf programması, studiyada Leviza Seytbilâlova. Bugünki programmamıznıñ mevzusını biz soñki vaqıtlarda eñ aktual ve halqımıznı raatsızlağan mevzuğa bağışlamağa qarar aldıq ve studiyamıznıñ bugünki musafiri Qırım musulmanlar müftisiniñ muavini Ayder İsmailov. Bizim mevzumız ise Rusiye Federatsiyada yasaq olunğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtınıñ faaliyeti. Ve elbette ki, er zaman olğanı kibi, studiyamızda canlı telefon çalışa ve bütün raatsızlağan sualleriñizni ve aytılacaq sözleriñizni tamam nevbetteki yarım saat devamında ayta bilirsiz. Biz sizni bekleymiz. Ayder oca, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm, sağ oluñız. Añlağanıñız kibi, işte bugün biz Hizb ut-Tahrir teşkilâtı aqqında söz yürsetemiz ve, elbette ki, birinciden aytmaq kerek ki, mına keçken afta Bağçasarayda bizim vatandaşımıznıñ yaqalanğanı yüz berdi ve bundan evel daa bir böyle şeyler yüz bergen edi. Elbette, bu ayrı insannıñ yaqalanğanı, bu bütün halqımız içün qasevet ve bütün halqımıznı raatsızlağan bir vaqiadır. Amma böyle bir sual peyda ola, birinciden, ne vaqıt bu Hizb ut-Tahrir teşkilâtı Qırım yarımadamızda o qadar darqatılıp qaldı? Daa eki biñinci senelerden evel, 97, 98 seneleri men bellesem, bular Orta Asiyadan bizge yaqın olğan ve uzun yıllar beraber yaşağanımız, meselâ, Özbekistandan mında keldi. Elbet, o vaqıt insanlarnıñ diniy bilgisi çoq yoq edi. Ögrenmek içün belkim imkânlar da o qadar ziyade degil edi, çünki Vatanğa da endi halqımız köçip keldi. Sovet devri dağıtılğan soñ, dağılğan soñ diniy bilgi seviyesi pek yüksek degil edi insanlarda. Ve ondan da ğayrı bir işanç bar edi Özbekistandan kelgenlerge, çünki 40 yıldan ziyade anda milletimiz yaşadı. İşte, bu sebepten bu insanlarnıñ islam diye ögrettikleri şeyni insanlar qabul etip aldılar. Amma, maalesef, bu adamlar islam adı astında belli bir fırqanıñ subyektiv fikirlerini, ideologiyasını aşladılar, mında vatandaşlarımızğa kitaplar dağıttılar ve bu ideologiya böyle tamır atıp, kök salıp qaldı. Çoqusı, elbette ki, yaşlarnen çalıştılar ve böyle diniy avesligi olğan insanlarnı çekmege areket ettiler. İşte, o künden bu yana daa ziyade soñra bu darqaldı ve atta diniy teşkilâtlar, meselâ, qurmağa başladılar. Daa soñra Vozrojdeniye degen gazeta neşir etmege başladılar. Şunı aytmaq kerek ki, bu Ukraina devleti zamanında olıp keçken şeyler, elbette ki, ve qırımtatar halqı içinde tek Hizb ut-Tahrir degil, ondan ziyade fırqalar soquldı, kirsetildi. Bu Hizb ut-Tahrir, vahabilik, selefilik, habeşilik, atta ondan soñ cihadilik meydanğa keldi. Belki cinayetler de olar yapqan ediler. Ve, meselâ, mında Qırımda faaliyet körsetken bu Reskom religiy degen bir teşkilât bar edi daa o vaqıt, Respublikanskiy komitet po delam religiy. O, bu, demek ki, din teşkilâtların qaydqa ala edi, registratsiya yapa edi. Olar 48 dane avtonomnıy, yani diniy idarege, bu milletniñ diniy idaresine boysunmağan ayrı din teşkilâtları qaydqa aldılar. Ve bulardan, elbette ki, çoqusı, çoqusınıñ içinde bu Hizb ut-Tahrir teşkilâtları edi. Yani bu fırqanıñ mensupları o din cemiyetlerini meydanğa ketirdiler. Gazeta kene de bu Komitet po informatsii bar edi, olar qayd ettiler, 30 biñ tirajnen bu çıqa edi. Ondan soñ cemaat teşkilâtları, qadın teşkilâtları ve ilâhre mitingler, kruglıy stollar ve ilâhre bu. Hocam, mümkün olsa sözüñizni böleyim, bizde telefon bağımız bar. Keliñiz diñleyik, soñ subetimizni devam eterik. Поинтересоваться. Allo, selâm aleyküm. Поинтересоваться вот насчет вот религии. Вот их это обыскивают и это все остальное там, ну, клеймо вешают. Они сами это признают или нет? Demek, añladıq sualiñizni. Çoq sağ oluñız, Ayder oca. Demek, yani bizim vatandaşlarımız olar özleri de. Qabaatnı duyalarmı ya da yoq? Böyle bir Añlaşıldı. sual. Men şu evelki sualiñizni devam eteyim bir Ebet. parça, ondan soñ bu vatandaşımıznıñ bergen sualine keçermiz. Demek ki, Ukraina vaqtında suniy olaraq bu beş tane fırqa bu ğarip milletniñ içine soqulğan edi. Ve mına registratsiyadan keçtim dep men devlet teşkilâtlarınıñ adlarını berdim. Demek ki, olar em bu fırqalarnıñ mında faaliyet köstermesi içün pravovoy osnovaniye diycemiz endi, uquqiy bir temel azırladılar, yol berdiler. Diniy idare olaraq biz prezidentke qadar yazğan edik. Bu fırqalar bizim milletimizin menligini, kimligini bozmaqta, örf-adetini bozmaqta, ehli sünnet yoluna ters tüşmekte. Onıñ içün oña yol bermeñiz. Mında darqalmasına biz razı degilmiz, amma iç kimsege bunı biz diñletip olamadıq. Şimdi endi kene de devam etemiz. Bu 2014 yılğa kelgenimizde bütün bu deñişüvler olıp keçkeni vaqıt fevral ayında deñişüvler olıp keçken soñ diniy idaremizge bu uquq qoruyıcı devletniñ uquq qoruyıcı organlarınıñ temsilcileri elbette ki keldiler. Ve mında endi Rusiyeniñ qanunları çalışmağa başladı ve daa evel bu fırqa mında yayğın edi. İnsanlar faaliyet körsete edi, atta bazı camiler, meselâ, sizge boysunmay edi, anda, meselâ, özüniñ propagandasını alıp bara ediler. Mında öyle olmaz, biz endi qapatacaqmız, asacaqmız, kesecekmiz ve ilâhre, dep aytıldı. Müfti beyimiz o vaqıt dedi, Ukraina mında bunıñ yayılmasına köz yumğan edi ve atta desteklegen edi bile. Bu, şunı añlamaq kerek, bu qırımtatar halqınıñ assimilâtsiya olması içün adımlardan bir danesi edi ve pek büyük biz darbe, yani pek büyük bir zarar bundan kördik. Birlik-beraberligimiz pek büyük zarar kördi. Onıñ içün başqa devlette böyle bir yasaq yoq edi. Şimdi o vaqıt yapılğan şeyler içün siz şimdi qapatmañızğa men razı degilim. Siz bu 15 yıl boyunca olıp keçken şeylerni bizge qaldırıñız, biz kendi aramızda bunı çezermiz, dep aytıldı ve o bir taraf, demek ki, devletniñ temsilcileri de bunı qabul ettiler. Aysa sizge bir yıl vaqıt dediler. O vaqıt şu perehodnoy period degen vaqıt, pereregistratsiya ve ilâhre. Biz bularnen çalışmağa başladıq, er kesni çağırdıq, añlattıq. Devletniñ qanunları budır, onıñ iç bir çaresi yoq. Sen onı ne deñiştirip olacañ, ne toqtatıp olacañ. Onıñ içün diqqatli oluñız. Bu endi Ukraina vaqtındaki dayın serbest ve ilâhre degil. 2014 bitti, biz daa bir yıl istedik, çünki yetiştiralmadıq. Em pereregistratsiya yapmasına, em bütün bu vaziyetni tüzetmege. 2015 yılnıñ dekabrine qadar kene de daa müddet berildi, demek ki, ekinci yıl uzatıldı. Ve ondan soñ 2016 yanvarda, bilesiñiz, birinci tutuqlamalar başladı. Daa evel olğan cinayetler bu Ukraina vaqtında Sevastopolde eki dane musulman içün bir cinaiy iş başlatılğan edi, onıñ içün o Rusiye vaqtında başlatılğan cinaiy iş degil edi, o vaqıtnıñ devamı edi. Mında ise mına bu perehodnoy period degenimiz vaqıt, bu 2 yıl müddet berildi. Bizge biz istedik, Müfti beyimizniñ hodataystvası bar edi, millet özüne bir çeki düzen bersin, bir adaptatsiya olsun, temizlesin, yasaq literaturası barmı, başqa vazgeçsin, alışsın diye. Ve ondan soñ kene de biz bu işni bıraqmadıq. Bu birinci tutuqlamalar olğan soñ Müfti bey telefon açtı, çünki insanlar bizge müftiyatqa keldi, qartbabaları, bitaları, tizeleri, dayıları, mına, vay, evlâtlarımız öyle oldı, böyle oldı, yardımcı oluñız diye. Daa bir sözüñizni böleyim daa bir kere, çünki kene de telefon bağımız bar. Keliñiz diñleyik. Alo, selâm aleyküm. Üzüldi telefon bağımız. Ebet, Müfti bey kene de telefon açtı, FSBniñ büyügine olsun, başqalarına. Dedi ki, cezalandırmaqnı bilgen, merhamet etmekni de bilecek, dedi. Bizge kelgen cevap şu, siziñ istegiñiz üzre biz sizge, halqıñızğa 2 yıl müddet bermedikmi? Biz bu şekilde añlaşmadıqmı? Biz bu Ukraina vaqtında 2014 fevralge qadar yapılğan fırqacılıq faaliyetlerini biz tiymeymiz. Biz añlaşqanımız üzre onı çette bıraqtıq. Amma endi Rusiyeniñ qanunı kelgen soñ, qanun er kesge bir. Onıñ içün bu 2014-ten soñ kene de yapılmağa devam etilgen faaliyetler sebebinden qanunnı çetke çekip biz cezalandırmamazlıq yapamamız, qanun çalışacaq degen bir cevapnı aldıq. Buna baqmadan kene Müfti bey bu şimdi terrorist teşkilâtqa qol tutuv ya da o teşkilâtta faaliyet yapqan bir statyağa köre ceza almaq, bu pek ağır bir ceza. Çünki 5-7 yıl, hatta 15-16 yılğa qadar mında apske atılması mümkün. Bu bizim qasevetimiz, epimizniñ qasevetimiz, elbette ki, ve prokuraturağa hodataystvennıy mektüp yazdı, bu ceza bu başqa statyağa köre baqılsın, yımşatılsın diye. Bizge cevap keldi, bu mümkün degil diye. Ondan soñ ükümetniñ başlığınen de Müfti bey körüşti. Atta pravozащитникlernen körüşti Moskvada olğanlarğa ve bu prezidentke mektüp yazmağa qadar bu bardı. Onıñ içün müftiyat bir şey yapmadı degil, amma milletniñ ögüne çıqıp açıqlamaq içün bir netice almaq kerek. Bir netice olması kerek. Bir netice şimdilik yoq. Amma müftiyat elinden kelgenini yapa. Yaptı, yapa ve yapmağa devam etecek. Çünki bu bir qorantada olğan bir tragediya, bu bizim epimizniñ içimizni acıta. Onıñ içün biz buña asla lâqayt qalmadıq ve lâqayt da qalmaycaqmız. Amma vatandaşlarımız şunı bilmek kerek: eger de bir devletniñ qanunı bar ise, o qanun çalışacaq. Onıñ içün eski bu alışqanlıqlarnı bir çetke qoymaq kerek. İnsan başta öz özüne yardımcı olmağa tırışmaq kerek. Eger de sen bilip turıp inatlıqnen yoq, men şu ideologiyamnı bıraqmaycam, men işte Allah yolundam, özüne köre Allah yolunda, men apishanege kirsem de kene devam etecem dep inatlıqnen devam etseñ, bu devlet maşinası o toqtamaz ve iç kimse mında yardımcı olamaz. Vatandaşımıznıñ sualine kelgende ise, qısqadan men yapqan işlerimizni elbette ki añlattım. Şimdi bu bazı kitaplarnı toplap çetçikke saqlap, ondan soñ mena 2 yıl kimse tiymedi, 14-15 yıl, bir tutuqlamalar, bir obısklar, bir şey olmadı, kimse tiymedi, a, demek ki tınç, yavaşçıqtan endi saqlağan yerinden çıqarıp kene de oqumağa başlasañ, o olmay, çünki bu devletniñ közetüv organları bar. Er kesin artından baqalar, izleyler. Onıñ içün iç kimse bellemesin ki, men şunı aldatırım yaki devletni aldatırım ve ilâhre. Özüniñ havfsızlığını qorçalamaq içün bu devlet qabul etken qanunnı ömürge keçirmege tırışacaq. Onıñ içün iç kimsege qabaat taşlamağa kerekmey. Qaldı ki, diniy idarege asla. Çünki Müftü beyimiz bergen sözüni tutqandır. Bu Ukraina tarafından, meselâ, ATR televizionu tarafından daima mına söz berdi de yapmadı degen şey yoq. Söz berildi ve 2 yıl bu söz yerine keldi. Maalesef, yaşlarımız, hususan vatandaşlarımız diniy idareniñ aytqan sözüne qulaq asmaq kerek. Çünki er kes öz mertebesinden qonuşır, özüniñ mesüliyeti olğanı qadar qonuşır. Divanda oturıp ahkam kesmek, qarar bermek o qolay bir şeydir. Amma eger de diniy idare bir şey aytsa, mutlaqa ve mutlaqa, amma bundan iç kimseniñ şübesi olmasın, şu milletniñ havfsızlığını köz ögünde tutıp, menfaatını köz ögünde tutıp, dinini, örf-adetini, gençligimizni, neslimizni saqlap qalmaq içün söz aytmaqtadır. Öz menfaatı içün asla söz aytmamaqtadır. Qulaq asmaq kerek demek istegenim, men daa yahşı bilirim, dememek kerek, inatlaşmamaq kerek ve qabaatnı başqa birisige bıraqmağa tırışmamaq kerek, dürüst olmaq kerek. Ayder ocam, mına siz ayttıñız ki, endi yıllarca kerçekten de Qırım musulmanlar diniy idaresi ve o vaqıtları Meclis azaları da mına Hizb ut-Tahrir teşkilâtı ile daima küreş alıp barmağa tırışa edi işte. Amma ve elbette ki, hatırlaymız ki, halqımız bu teşkilâtqa da böyle bir narazılıq köstere edi, daima mına añlar edi onıñ havfsızlığı aqqında. Amma ne içündir şimdi mına vatandaşlarımız ile subetleşkende olar neçündir böyle bir neytral pozitsiyanı tutalar ya da asıl da bu şeyler aqqında bir şey aytmağa istemeyler. Ne içün mına böyle ola ve aslında müftiyat tarafından mına böyle ideologik iş nasıl alıp barıla insanlar ile, vatandaşlarımız ile? Ebet, müftiyatın, müftiyat öz işini alıp bara. Müftiyatın esas maqsadı, aytqanımdayın, ehl-i sünnet olğan yolunı qorçalap qalmaq. Çünki, mına, bizim Qırımda, Vatanımızda 1200 yıllıq İslam tarihımız bar. Zıncırlı medreselerimizni hatırlaymız, ondan evel Büyük alimlerimizni hatırlaymız, tap Mısırğa, Egipetke barıp, anda ocalıq yapqan, Osmanlı devletinde ocalıq yapqan, Mekke, Medinede barıp, qadılıq yapqan, imamlıq yapqan büyük alimlerimiz çıqqandır. Bizde böyle bir fırqacılıq faaliyetleri asla olmağandır. Hizb ut-Tahrir degen şey yoq, vahabilik degen şey yoq, iç bir şey yoq. Biz mında muabbet bir şekilde, mında yaşağan başqa milletlernen, Qaraylar olsun, qaray türkleri olsun, yahudiler olsun, pravoslav cemaat olsun, er kesnen birlik-beraberlikte biz mında yaşağandırıq. Mında hanefiy mezhebi bardır. Onıñ içün bu ehl-i sünnet yolu, hanefiy mezhebi boyunca doğru bilgi halqımızğa yetkizmege bizim vazifemiz ve biz bunı yapamız. Üç yüzden ziyade camilerimiz çalışa, imamlarımız çalışa, qadın, Qızlar, ocalarımız çalışa, mına altmıştan ziyade faydalı ilim programması olsun, meselâ, bizim uçebnıy tsentrimizde balaçıqlarımızğa üç yaşından başlap, meselâ, bala bağçası açtıq, er kün anda balaçıqlar kele, bu ufaq keçinden başlap biz olarğa örf-adetlerimizni, tilimizni, milliy qıymetlerimizni, maneviy qıymetlerimizni aşlamağa tırışamız. Bu şekilde biz özümizin işlerimizni elbette ki alıp baramız, doğru bilgi yetkizmek maqsadınen. Şimdi bu fırqalar meselesi, bu milliy mesele. Halqımız onı doğru añlamaq kerek. Mına, diniy idare ne yapa? Bu Ukraina vaqtında da, yani 2014-ten evel de böyle sual berile edi. Bu beş tane adamnen, on dane adamnen çezilecek bir mesele degil. Bu tıpqı til meselesi olğanı dayın. Til meselesini, meselâ, tek maarif teşkilâtı çezermi? Yoq. Çezip olamaz. O, yardımcı olur, koordinatsiya yapar, aqıl-fikir berir, yönlendirir, amma çezip olamaz. Bu, halqıñ bir meselesi, qorandada başlay. Fırqacılıq meselesi de öyledir. Bu, bir milliy meseledir, milletniñ havfsızlıq meselesidir. Onıñ içün mında ağamdır, qardaşımdır, hocamdır, babamdır ve ilâhre meselesi yoq. Qırımtatar bayrağına haram degen, qırımtatar Gimnine haram degen, men bu bu halqın vatanperverim, milletperverim dep aytıp olamağan, meselâ, ondan soñ qırımtatar tilinde laf etilmese de olur, meselâ, esas olğan dindir, til müim degil degen, örf-adetini inkâr etken insan, yani ideologik olaraq, mentalitet olaraq ne qadar qırımtatarı? Onıñ içün biz Qurtarmaq kerekmiz bu insanlarımıznı ve, elbette ki, pozitsiyamız net olmaq kerek, er kesniñ, tek müftiyatnıñ degil. Çünki, tamam, müftiyat özüñ pozitsiyasını qoya, bazı vatandaşlarımız çekingen davrana, ana, er kesnen yahşı olmağa tırışa, birisi, işte, soyumdır, sopumdır, qomşumdır, ağamdır ve ilâhre, ve ilâhre, amma bu halqımıznıñ yoq olmasına ketirecek. Onıñ içün mında biz birleşmek kerekmiz ve bir-birimizge yardımcı olmaq mecburiyetindemiz. Mına bu şeyler aqqında, men bellesem, siziñ yañı kitabıñızda da aytıla, e, Ayder oca? Bilemiz ki, siz kitap müellifi oldıñız. E, yañı kitapta bu meseleler aqqında, elbet, örf-adetlerimiz aqqında aytıla. Yani yañı çıqqan bu din añlayışların bizim Tap biñ yıllardan berli kelgen örf-adetlerimizni tenqit etmege esasında aqları yoq. Çünki bizim ata-dedelerimiz bu dinni temelden bilgen, yaşap kelgen insanlarımız. Yani daa evel bizim ata-dedelerimiz yüzyıllar boyunca bu dinni yañlış añladı ve yañlış yaşadımı? Şimdi, bilmem, Hizb ut-Tahriri yaki Vahhabiligi başqa birevleri keldiler de bizlerge din ögreteler. Yoq, elbette ki, bu qırımtatar halqın aqlı yerinde, örf-adeti yerinde, menligi yerinde, iradesi de, yani Kelecekni daa güzel yapmaq, öz Vatanında kerçekten bu Vatannıñ saibi olıp yaşamaq iradesi de yerindedir. Onıñ içün biz millet olaraq, men bilesem, Bu rusça aytacaq olsaq, samodostatoçnıy bir milletmiz. Onıñ içün biz öz-özümizge işanmaq kerekmiz, öz diniy idaremizge işanmaq kerekmiz ve bir-birimizge qol tutıp, kelecek nesiller içün Vatan, Vatanımıznı abadanlaştırmaq kerekmiz, öyle güzel şaraitler yaratmaq kerekmiz. Mına bilesiz, Ayder oca, kerçekten de şimdi mına böyle hucur bir şeyni körmek mülkün. Ne vaqıt, ne zaman mına yaş insanlar esli-başlı insanlarımızğa aqıl ögreteler. Böyle yapmaq kerek, öyle yapmaq kerek. İşte, mına yaş insanlarnı nasıl doğru tarzda terbiyelemek mülkünmi ya da doğru fikirlerni olarnıñ añlarında nasıl qoymaq? Başta bir insanlarımız, büyükler, özleri dinge ıntılmaq kerekler. Özleri dinge ıntılmaq kerek. Çünki eger 20, 25, 18 yaşında bir evlât deyik, qız olsun, erkek olsun, o 40-50 yaşında babasından, 60-70 yaşındaki qarbaba, qartanasından körmese, meselâ, bir cuma namazına siz o balanı alıp barmasañız özüñiz, evde Quran oqulmasa, bir ondan soñ bizim bayramlarımız, Qurban bayram, Oraza bayram kütülmese evlerde, meselâ, bazı esaslarımız, milletimizge sevgi, Vatanğa sevgi aşlanmasa, anda boşluq peyda ola. Bu boşluqnı, elbette ki, tıştan kelgen ideologiyalar soñ öz subyektiv yorumı diycem, öz subyektiv fikirlerinen, añlayışınen onı toldura. Çünki, meselâ, Hizb ut-Tahrir 1953 senesinde Palestinada meydanğa kelgen bir fırqadır esasında. Şunı aytmaq kerek ki, onıñ, meselâ, Orta Asiya ve Doğu Yevropa, yani Vostoçnıy Yevropada faaliyetlerini koordinatsiya etken ofisi, ştab-kvartirası Angliyada bulunmaqtadır. Bu bir. Vehhabilikni aytsaq, bütün tarihçiler bilir ki, Osmanlı devletini, halifelikni yıqmaq içün inglizler tarafından uydurılğan bir diniy añlayıştır. Ve o vaqıt şu, demek ki, dinni yahşı bilmegen, bu çölde köçip yaşağan, teren bilgisi olmağan bedeviylerni, çöllü, meselâ, insanlarnı toplap, Osmanlı devletine qarşı bular qullandılar. Ne oldı? Devletni yıqtılar. Habaşilik aytayıq, bu Efiopiyada meydanğa kelip, daa soñ Livanda kök salğan ve bütün dünyağa darqatılğan kene bir fırqadır. Baqıñız, episi Qırımnıñ tışında ve bizim milletimizge has olmağan ecnebiy fikirlerni mında ketire ve bizim yaşlarımızğa bunı aşlay. Diniy idaremizniñ pozitsiyası daima şu olğandır. Biz iç bir vaqıt Ahmet, Mehmet yaki Muhammedke qarşı degil edik. Biz bizim milletimizniñ, yaşlarımıznıñ bozğan, halqımıznıñ kelecegini havf astında bıraqqan bu ideologiyağa qarşı edik. Daima. İç bir vaqıt onı desteklemedik, qabul etmedik. Pozitsiyamız mına 18 yıldan berli aynı, 2014-te nasıl ise, şimdi de aynı. Meselâ, köterme mülkün bütün materiallarnı, Müfti beyniñ aytqan sözlerini, menim aytqan sözlerim, kommentariyalarım, yazı, video olsun, mına bu sözler nasıl o vaqıt aytılaydı, şimdi de öyle. Yani diniy idare iç bir vaqıt bu fırqalarnı qabul etmedi, er vaqıt qarşı çıqtı, iç bir vaqıt desteklemedi, bunlar zararlıdır, cemaat muqayt oluñız dedi, şimdi de bu sözlerni aytmaqtadır. Ayder oca, çoq sağ oluñız. Yazıq ki, vaqtımız yavaş-yavaş soñuna keldi. Siziñ subetiñiz içün ve aytqan şeyleriñiz içün çoq sağ oluñız. Men ümüt etem ki, bizim vatandaşlarımız içün bugünki eşitilgen malümat faydalı ve kerekli olur. Çoq sağ oluñız, Ayder oca. Siz de sağ oluñız. Ürmetli seyirciler, men ise hatırlatam, bugün studiyamıznıñ musafiri Qırım musulmanlar müftisiniñ muavini Ayder İsmailov oldı. Biz Hizb ut-Tahrir teşkilâtınıñ faaliyeti aqqında söz yürsettik. Açıqlav programması ise soñuna kelip, sizge eyi aqşamlar tiley. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.